Gua ngeliat anak muda zaman sekarang ngedongkol aja bawaannya, pengen gua trok-trok etu palanya. Sosokan jasa gayanya, pakai ngerayain hari Valentine lah, apalah. Belum tahu dia, sekarang aja belum kawin. Masih dikasih coklat lah, dikasih kembang lah, segala macem dikasih. Lah coba loh, ntar kalau udah kawin, boro-boro dikasih ini itu. Selip gajah ya, dumpetin. Nah, gitu ngapa bang? Ajak jalan-jalan anak sama bini, jangan pas ngajak jalan-jalan lebaran doang, setahun sekali. Bini mah diajak kemari juga di pinggir bandara ngelihat kapal pada turun, udah girangin jasa. J, nih anak mau main kemana kali? Hujan-hujan begini nggak balik-balik. Mak, buset, dari mana lu? Pada basah kuyup begitu? Main hujanan. Idih, baru juga mendingan lu. Udah main hujan-hujanan lagi ayah. Termah, sumang lagi gua yang repot. Udahan celana bekas kecepirit lu. Belum gua kucek-kucekin dari kemarin. Jangan-jangan udah kering kali tuh tai di celana lu. Buset, kata gue mah zaman sekarang sih ada-ada aja. Lihat TV, virus corona. Lihat Facebook, virus corona. Lihat WA, virus corona. Bagus jasa itu nama penyakit. Lah coba zaman gua dulu mah paling banter gak nama penyakitnya cacar. Kalau nggak cacar ya mencret. Itu juga perasaan kalau lagi mencret keluar keringat dingin, nahanin perut senut. Tapi kata gue masih mendingan penyakit zaman dulu ya, kagak aleman. Nggak kayak virus corona yang susah jasa obatnya. Lah coba kalau penyakit zaman dulu mah nih, mencret gitu, dikasih obat super tetra juga langsung mampet mencretnya. Buset, ini kerja lampusan jasa nyari duit dari pagi sampai sore belum pulang-pulang juga. Kalau kayak gini ayah mah bisa tua di pabrik. Bini mah taunya duit ayah, nggak tahu kali laki mah kerja setengah budek. Perasaan itu keringet sampai kesempak-sempak. Duit mah habisnya cuma buat yayasan doang.